Büün herbir üçüncü kişi erdä sayêr kendini İisus Hristosun ardına gidän insannardan biri. İisus sımarladı bizä: "Hem sevin biri-birinizi. Nicä Bän pek sevdim sizi, ölä dä siz sevin biri-birinizi." O geldi bu dünneyä, getirdi sevgi hem saygı, birleştirdi insannarı. Devlet kuvedi için hiç savaşmadı. İnsannarın aklına getirdärdi, ki Allahın önündä hepsi bir türlü. Üüredärdi afetmää hem sevmää. Biz, hristiannar, 2,5 milliardız. Hem dünnemizdä doorudan bakarsak, veräbiliriz mi biz olumlu cuvap bu soruşa: kurabildik mi biz gözäl bir dünnä, ne soy sımarladı bizä İisus Hristos? Büün her şey diiştirmää şansımız var. Hem dooruyu bileceniz, da dooru sizi serbest yapacek.